Kenapa Allah menciptakan air? Karena air itu adalah sumber kehidupan. Orang bisa kuat nggak makan, tapi orang nggak bakalan kuat kalau nggak minum, bisa mati. Dengan adanya air, pepohonan tumbuh. Dengan adanya air bersih, badan kita mandi. Benar-benar, wahai pohon yang bercabang, inilah kehidupan manusia. Banyak cabangnya, ke sana dan kemari, beraneka ragam. Wahai pohon pisang, kau yang selalu hidup cuma satu masa. Ketika anakmu lahir, engkau akan mati. Engkau berkorban demi anakmu yang akan tumbuh besar. Sungguh mulia engkau, pohon pisang. Oh, pohon ubi, singkong kamu terbuat dari kayu keras, kayu keras. Tetapi di bawah kamu mengandung sesuatu, kayu yang empuk dan lezat. Mengapa? Inilah bahwa sesuatu yang keras di luar, tapi di dalamnya lembut, lembut dan empuk. Subhanallah. Makanya mikir, mikir. Allah senang sama orang yang suka mikir. Kalau mau ngomong, pikirin dulu. Jangan asal goblek, jangan asal ceplos. Itu namanya radikal. Rada sedikit nakal. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, udah siang juga nih, udah waktunya istirahat. Mudah-mudahan semua ini bermanfaat bagi saya dan bagi semuanya. Istirahat ah. Mau nggak mau, gua harus nemuin guru gua ngaji gua lagi nih, Ki Semprul. Dulu gua belajar ngaji sama dia lumayan, ilmunya bagus juga. Nah, gue jadi insaf gara-gara ketemu dia. Alhamdulillah, gue pengen temuin dia dah sekarang dah, ya. Kopi warnamu hitam, jelek. Tapi di balik itu, engkau adalah makhluk yang sangat toleransi. Ketika kopi yang pahit ini dicampur dengan gula, dia akan menjadi manis. Dia akan menerima gula. Ketika dicampur dengan susu, dia tidak menolak. Itulah kopi. Maka janganlah memandang dari casingnya saja yang kelihatan jelek, karena belum tentu dia itu di dalamnya jelek. Kopi yuk. Iya nih. Ki, Ki Semprul. Assalamualaikum. Siapa ya? Ini bener Ki Semprul ya? Apa? Oh, Habib Kribo ya? Bukan. Siapa? Caca Handika? Bukan. Ke siapa? Ahmad Albar? Itu bukan. Banyak. Ini Semprul Kribo. Semprul Kribo. Ya. Gue cari-cari ya si Aki ada di sini. Waduh. Ki. Kok rambut jadi kribo begitu, Ki? Lu nggak tahu. Ini lagi trending. Oh, trending kaos olahraga. Itu mah trending. Sekarang nih yang namanya kribo. Iya. Lagi pada ngetop. Oh gitu? Iya. Siapa? Ya, banyak dah. Oh, yang penyanyi ada. Iya. Pelawak, Aki inget nggak sama saya nih? Lihat ini. Siapa ya? Lah murid Aki. Waduh, murid gua banyak banget. Joni. Temennya si Ubay. Astagfirullahaladzim. Aduh, maaf ya. Ya. Jadi ilmu gua semakin tinggi, gua semakin banyak lupa. Oh, ilmu semakin tinggi, semakin banyak lupa. Lah kok bisa begitu? Ya iyalah, John. Gua udah melupakan dunia. Lah? Iya, gua masih inget besok di akhirat. Jadi gua lupa sama dunia. Oh, begitu? Begitu. Ingatnya ke akhirat mulu. Akhirat. Tapi sekarang Aki ada di dunia mau ngapain? Ya ibadah. Kita yang namanya hidup di dunia semuanya ibadah. Oh, ibadah. Iya. Minum, bener guru. Ngopi, nih ngopi ibadah. Nah, dulu pertama pakai tangan kanan. Iya. Iya kan? Sebelum minum kita doa. Kita minum nih, habis minum kita berdoa. Alhamdulillah. Ibadah semua, Joni. Oh, ibadah ya? Ibadah. Iya. Tapi ngomong-ngomong Aki ngopi sendirian aja. Lah, bagi-bagi apa? Mau ngopi? Mau. Lah itu kopi. Mana? Nggak ada. Mana? Lah itu bilang. Astagfirullahaladzim. Bener-bener sakti Aki. Semprul. Oke, ini tahu ada di sini. Astagfirullahaladzim. Tapi ini bisa diminum, Ki? Ya bisa. Ayo kayak tadi. Pakai tangan kanan. Pakai tangan kanan. Doa. Doanya apa nih? Bismillah aja. Bismillahirrahmanirrahim. Minum. Minum. Alhamdulillah. Ilmunya tinggian saya, Mas. Iya, bagus. Anak murid harus lebih tinggi ilmunya dari guru. Iya. Itu namanya berhasil. Iya, karena murid belajar makin tinggi, ngelebihin guru. Guru mah di situ aja. Iya, Ki. Kata apa ini? Ngomong-ngomong gini, Ki. Ya. Saya inget dulu saya udah mulai bikin insaf karena belajar ngaji sama Aki. Ingat nggak, Ki? Ya, itu kan bukan karena saya, karena hidayah dan dari Allah. Iya, benar. Datang sama Joni. Iya, benar. Joni ambil tuh hidayahnya. Ya, alhamdulillah, iya benar begitu. Iya. Tapi begini, Ki, saya pengen lebih insaf lagi. Makanya saya kemari, saya kepengen banget umroh. Nah, kira-kira si Aki punya nggak amalan supaya kita bisa umroh? Pengen umroh? Iya. Alhamdulillah. Itu niat yang bagus. Iya. Jadi niat aja udah ditulis. Mohon maaf Ki, ampura Ki, boleh sambil ngerokok Ki? Ya, boleh. Makasih. Oh, iya. Iya. Jadi apa nih yang bisa saya bantu? Enggak, maksudnya kira-kira ada nggak amalan yang kalau kita baca terus Allah ijabah kita bisa berangkat umroh, karena saya pengen umroh. Iya. Nah, bentar ya, saya konsentrasi dulu. Nah. Jadi begini Joni. Iya. Nanti kamu amalkan surat Yasin, baca 7 kali tiap malam selama seminggu. Oh, jadi saya baca surat Yasin 7 kali selama 1 minggu, mudah-mudahan diijabah. Insya Allah, Ki. Ya udah, kalau begitu nggak usah panjang lebar dah. Iya. Soalnya kalau kepanjangan, kesian bapak-bapak. Kesian ibu-ibu. Iya. Kalau kelebaran, kesian ibu-ibu. Lu ngomong salah mulu. Iya. Masih tolol aja. Tolol aja. Ya udah. Assalamualaikum, Ki. Waalaikumsalam. Doanya, Ki, ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan jadi gua umroh. Jadi hidup ini, Bang, nggak usah dipikirin banget. Ya, apalagi masalah rezeki. Siap. Rezeki makan gaib. Ya, kita udah ya kabur. Halo. Kita diam aja dia datang. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya Allah, Pak. Siapa ini ya? Oh. Saya Joni. Joni, ya Allah. Joni murid saya, murid yang ngaji. Iya, Bib. Bib. Kan ini Habib Ribo, ini Joni. Joni. Apa Bapak ngomong-ngomong ini siapa ya? Lagi ada di sini. Rahmat ini Oh, lagi Rahmat. Sasar. Jadi ketemu Pak Kribo ini, Habib Kribo. Oh, Teman saya juga. Oh, iya. Teman seperjuangan. Iya. Ini dulu radikal dia. Oh. Rada dikit nakal. Oh, radikal ya. Kirain teroris. Ya bagus. Bener Pak, kalau Bapak ke tempat Habib Kribo mau benar. Ke tempat Habib Kribo itu udah pas Pak. Sebab dia mah di sini orang ada nama Pak. Nama apa nih? Iya, orang ada nama dia mah. Punya nama, yang punya nama. Iya. Ya, kalau nggak ada nama yang manggil siapa gimana? Gimana? Hehe doang. Sekali lagi saya tegaskan. Iya. Saya bukan Habib Kribo. Siapa? Ki Semprul Kribo. Mungkin memang mirip, tapi saya nggak mau mirip sama dia. Kenapa? Karena si A dia. Bukan, karena si B, si C, B. Kalau si A doang enak. Si A, Kebanyakan si B, ya. si C. Iya. Masya Allah. Itu jadi saya nggak mau. Ini Ki. Apa tuh? Saya lagi mikirin. Minggu yang lalu, Iya. saya kan nemuin Aki. Bahwasanya saya kepengen minta amalan supaya bisa diijabah berangkat umroh. Kan saya udah kasih. Iya, udah dikasih. Itu udah saya baca, udah saya amalin sesuai perintah dan daripada bimbingan guru Semprul Kribo. Iya. Terus? Tapi belum ada tanda-tanda ini Ki. Oh, belum ada tanda-tanda. Kalau gitu tunggu sebentar ya. Iya. Pamit ya Pak ya. Iya, Pak. Saya mau. Bagaimana tentang rezeki? Enggak, saya mau konsentrasi dulu Pak. Tapak. Ya. Konsentrasi Pak. Jangan lama-lama Pak. Pasti. Jadi begini, Joni. Iya. Kalau gitu kudu ditambah lagi amalan. Oh, ditambah. Ya. Kemarin kan surat Yasin. Surat 7 Yasin kali. 7 kali, 7 Ya. malam. Nah, sekarang tambah sama surat Waqiah 7 kali, 7 malam. Ya. Oh, surat Al-Waqiah. Iya. 7 kali, 7 malam. 7 malam. Paham nggak? Paham. Iya. Ya udah dah. Iya. Ah, mudah-mudahan bantu doanya ya Ki ya. Iya. Itu Joni. Joni temen si Ubay, preman insaf, pengen umroh, bagus kan ya? Kok dia tahu-tahu ada Semprul Kribo di sini gitu? Dia itu murid saya. Oh, Dia murid saya. Tapi dia belum setor, bagaimana mau ke apa, umroh gitu? Iya, kan dia usaha dulu. Ya, baru niat. Makanya dia pengen ke umroh tapi belum punya duit. Mana Ki Semprul ya? Iya. Bener-bener sakit Semprul Kribo. Ya. Joni. Ya. Ki. Kok tahu aja saya ada di sini? Kan tadi Aki Kribo yang ngomong. Ah, kak, orang saya dari tadi di sini. Ki, saya lagi nyari-nyari Aki no di kebun. Ya kata dalam hati saya nih, saya ngebatin. Ya. Mana ya Aki Kribo ya? Wah, Joni, gua di saung di sini. Ya gua kemari aja. Ah, kamu mengada-ngada saja. Emang kalau orang sakti mah suka ngumpetin. Jadi begini, Joni. Kalau yang namanya orang sudah dekat dengan Allah, itu tangannya tangan Allah, matanya penglihatannya mata Allah, suaranya suara Allah. Itu. Oh, begitu. Jadi tangan ini, tangan Allah. Mulut ini, suaranya suara Allah. Mata ini, matanya pandangan Allah. Jadi aki Allah dong. Jadi aki Allah ya. Ya Allah. Ya Allah. Ya. Bukan itu maksudnya, Joni. Bagaimana sih? Artinya semuanya itu atas bimbingan Allah. Itu hadis qudsi. Oh, atas bimbingan Allah. Bukan tangan kita sama dengan tangan Allah. Oh, begitu. Ya, kamu takwa. Alhamdulillah, alhamdulillah Ki, saya lebih yakin dah sama Ki. Cuman begini Ki, bagaimana? Kembali ke permasalahan kita nih Ki, permasalahan saya. Iya. Saya kan kemarin udah minta bimbingan sama Ki. Iya. Waktu saya minta pengen umroh, saya bilang, Ki, ada nggak amalan yang bisa supaya saya baca, bisa umroh? Pasar Ki bilang, yang pertama baca surah Yasin. Udah dibaca tuh? Udah 7 kali, kan belum ada hasil. Terus Aki bilang, tambahin lagi Joni, sama surat Al-Waqiah 7 kali 7 malam. Udah saya tambahin. Udah dibaca? Udah, tapi belum ada hasilnya Ki. Waduh, sebentar ya. Nah, iya. Mudah-mudahan ini yang terakhir berhasil ya. Iya, insya Allah, insya Allah. Kalau gitu, sekarang tambahin aja. Oh, tambahin lagi suratnya? Iya. Iya. Sama surat tanah. Hah? Itu mah pasti berhasil, Joni. Ya surat tanah mah nggak, kalau ngomong pakai surat tanah mah bilang aja dari dulu, Ki. Ya, makanya sesuatu itu harus melalui logika, Joni. Pakai akal dong. Kalau semuanya dengan itu, dengan doa itu aja bisa umroh, semuanya udah pada umroh. Doa boleh, tapi ikhtiar juga ada, Joni. Hah, dasar semprul. Wah.